Ove kimi atum jasemet araki ahormu mate drugs kecho aphai nangkebatbom ajok pini KSA Dongkamukam Head Branch atum pen chepatirpi ponsi Dongkamukam rongsopi along anti drugs aputhak armu chejeng padoponsi cheroktok amei tame ardi dojot pen padoponlo. Non kethurmi a-ove atum drugs kecho mate araki ahormu kecho aphai nangkebatpik ajok KSA Dongkamukam Head Branch ameiphu Longkiri Bey lapen klemrapet ari sangho atum pen chepatirpi ponsi bangso anti drugs aputhak ardi dojot pen cheroktok amei kepaman pon along alohi aman pen Johnson Tokbi, Bipul Mek, R Maslai, Dongkamukam Police Outpost in charge Manav Bora atum pen kedanglok penang kethe keding atum chetongdunsi drugs kecho aputhak mate raki ahormu kecho aputhak penang an non lo charlibom amumar atum aphan alohi atum pen than ponsi araki ahormu pen chepahelovek nangji pusi klardak pen than tekanglo. Ahok, ilitum akhei along sitame non kethurmi a-ove atum drugs kecho aphai nangkebatbom ajok phere meme akeso, HIV akeso kelong atum sitame aphai nangbatpik tanglo. Lasi lahai drugs kechobom atum aphan ilitum pajokdun nangji pusi armu chejeng kedam a-un ahut sitame Say No to Drugs pini pen drugs chochelo, drugs kecho pavir nang pusi kehang taram ponlo. Me jutdet pen alohi atum pen drugs kecho pen monit akai along kopi koson keplang boma lapen drugs ke isi phere meme abikar binong lo pu alam pherangke athengno along pen Karbi Anglong arat aphan kethan pon alamthe le non ilitum arju pon sinang. Program pon nangkepilo. Lasi prevention is better than cure. Kata isi first prevention lo. Athema itum awareness ave pu tangte itum lahai keso sitame itum ada. Lasi aphrangsi ke dak kero pilo, alanglitum ason program ke. Lasi la anti drugs pulo tangte itum kita chinilo, lake meme ahormu kecholo ke ok aphansi. Laso angbong sitame hala IDU pu do, labang ke kahenonai abang lo, injecting drug user, labang ke inut infected monit pen jongsi laso drugs, laso abi jongsi chepachoi, ingkrim chepachoilo pulo tangte halabang ta longlok. Lasonsi ingdang ponbompo, lapen bisikoi ke la ningkan 10 pen ningkan 19 angbong adak phere meme, laso amarta ke a-ok avi ta ingtang kring lang, kamatha ta parlin parlo thekthelang, latum abang ke hoitu test dun nanglang pupo, lasonsi test dun pen abisi mo bari pupo, lasi lason thakthak dobompo, spread bompo, pen laso osomar atum sitame a-girlfriend doji, apiso mo enpo, lasonsi latum laso keso HIV sitame ingdang ponbompo. Lasi non awareness pini pen chengponlo, lasi aphrang sitame kevangjilang arni an sitame KSA atum aphan isi ning kethe do, alanglitum lason program pon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.